maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Daytoy sa met tay sapsapulem a listaam, Shirley, anakko. Ayna wow. Isu nga agpayso. Sadino ti nangalaanyo iti dayta, nanang? Daydayon met kadagiti gamitko idiay bodega, anakko. Iti bodega laeng gayam ti ayanna. Iti napalabas pay a bulan a sapsapulek dayta a listaan ti utang ditoy istor. Dakkel ti saan a nabayadan. Wen ngarud, anakko. No diak nakita, awanen. Baka malugikan. Ay, pudno la unay, nanang. Sapay diak kabisado dagiti nakalista. Kasano koma, ket idi pay napalabas a tawen ti dadduma? Rugiamon ti agsinger, anakko. Isu pay met dayta nga inayonmo iti puonam. Diay dadduma, maigatang iti vitamins ken gatasyo, nanang. Mala, sika ti makaammo, anakko. Panawanka pay ta ituloyko ti ar-aramidek idiay bodega. Tatang, naimbag a bigatyo. Kasta met kenka, Rosalie, anak. Tang, adda kadi aramidenyo? Awanen, apay kadi? Ay, ibaonkayo koma a gumatang dita tersena. Ania ti ipagatangmo aya? Dua a supot a tinapay, ta isigud a gatgatangek, tang. Adtoy ti gatangyo. Agawaanyo a, ta isu ti ikapek ita nga agsapa. Naibusen ti cinnamon a lakom, Shirley. Ay, kaib-ibusna laeng itay, tata. Ta yelo ti palamanna ngay. Amangan no kayatmo dayta, tata. Isuda laeng ta diak met masigurado no kayat ni Rosalie ti sabali a flavor. Kayatna daydiay, tata. Kasta met laeng ti mineriendami idi naminsan nga immay ditoy tersena. Dandani ibusennato pay ti maysa a supot. Aya? Wen, tata. Isu a no siak ti dakayo, gumatangkayon. Naimas met laeng dayta. Awan ti pagbabawyanyo no kua. Ikkannak man ngarud iti dua a supot, nakong. Ay, wen gayam, tata. Nabirokakon ti listaak a mapukpukaw. No saan a busy ni Rosalie, ibagayo ta umay ditoy tersenak tapno ipakitak dagiti utangna a di pay nabayadan. No kasta, adda ti utang pay gayam ni Rosalie ditoy? Wen, tata. Diay dadduma, natawenanen. Bay-am. Ibagak iti kumarem, ta umay ditoy tersenam no mawayaan. Agyamanak, tata. Mabiit laeng a, mangalaak iti supot. Nakabaybayagka met, tatang. Imbagak met kadakayo, ikapik ita nga agsapa ti tinapay nga impagatangko. Wen a, ta adu ti nagsaritaanmi ti kumarem. Ania ngay ti nagsaritaanyo, tatang? Ti maipapan iti utangmo a dimo pay nabayadan. Saanak metten nga immut-utang a. Nabirokan ni Shirley ti mapukpukaw a listaanna. Ha? Ayna wow? Ha? Apay a kasta ti reaksionmo? Unayen, nagpakita pay laeng met dayta a listaan? Ania't kayatmo a sawen? Dimo ibaga a dimo kayat a bayadan ti utangmo iti tersena ti kumarem. Dakkel a gatad daydiay, tatang. Kunak la ketdin no nakalibreak. Nakalibre met a sasawem. Ay na, dakkel man ken saan, ti utang, masapul a mabayadan. Awan ngarud ti cash-ko ita, tatang. Awan ti ibayadko. Makisaritaka a iti nasayaat iti kumarem. Ibagam nga in-inutem a bayadan. Dayta amin ti utangmo, Mare Rosalie. Naynayon ti bagas nga inut-utangmo idi. Kua, Mare. Ania dayta, Mare? 500 laeng met ti intugotko a kuartak. 8,656 ti utangmo kaniak, Mare. I-advance mon ta 500, ta isu pay a maikessay. Sigurado ka, Mare? Okay laeng kenka? Wen a, Mare. Basta in-inutem a bayadan ti nabati. Dika madanagan, Mare. No adda ti kuarta ni lakayko, umaykonto bayadan. Agyamanak la unay, Mare. Awan aniamanna, Mare. Adtoy ti 500 nga advance payment ti utangko, Mare. Adda met laeng GCash ko, Mare. Mabalin nga i-send mo ti GCash ti dadduma, Mare. Ay, wen. Isuratmo ti GCash number mo tapno nalaklaka laeng, Mare. Ay, dakkel nga agpayso ti naurnong nga utangtayo iti store ni kumarek, Tatang. Talaga dakkel a. Kasano, ket utangka nga utang iti lakona idi. Agraman meriendam, utangem pay. Masapul a makasaritak ni Oscar, ta mangipaw-it iti ibayadko, Tatang. Nagsueldoda ngata aya? Sa pay awan ti 15. 10 pay laeng ti petsa ita. Ay, ibagbagakon a iti advance, tapno nayonanna ti ipaw-itna, Tatang. Kitaem, anakko. Husto ngaminen ti utang. Isu a dumakkel ti utangmo, ta kumkumporme ti ut-utangem idi. Uray saan met a kasapulan. Ay, nawaw. Ammok dagitan, Tatang. Saan a masapul nga ulit-ulitenyo. Hello, Oscar. Oh, nakaawagka met, baket. Ania ti masapulmo? Nagsueldokayo kadin, lakay? Inton a-15 pay, baket. Apay kadi? Ay, nabirukanen ni Mare Shirley ti mapukpukaw a listaanna. Ket dumanon metten iti 8,000 plus ti utangtayo. Ay, nawaw. Nagdakkel metten. Idi pay napalabas a tawen ti dadduma, lakay. Bay, a. Mangipaw-itakto iti pagbayadmo apaman a maalak ti sueldok. Ay na, agyamanak unay, lakay. Sige, sige, urayek ti kuarta nga ipaw-itmo, a. I love you. Kumusta metten dagiti utangda kenka, anakko? Nakasingirka kadin? Ay, wen, Nanang. Nagbayad ti dadduma. Nangruna dagiti babassit ti utangna. Tay dadakkel laeng ti utangna ti saan pay a nakabayad. Ngem ammoda kadin a nabirokam ti listaan, anakko? Ay, wen, Nanang. Kinasaritakon ida tapno ammoda. Nasayaat met ngarud no kasta. Ay, wen gayam, Nanang. Agpasentroak ita. Dakayo pay laeng ti makaammo iti istorko. Ay, ket wen a. Awan ti parikut no maipapan iti dayta a banag. Saan met unay a nadagsen dayta a trabaho. Ti it-itedyo a sukli a, Nanang, siguraduenyo nga husto. Aramatenyo ti calculator tapno saankayo nga agkammali. Mare Shirley, umayak man! Mare, yahoo! Sika met gayam, Rosalie. Ay, immayak man, Nana, tapno ibagak kadakayo, nakabayadakon iti utangko. Ay, nawaw. Asino ti nagbayadam? Insend ko iti GCash ni Mare Shirley, Nana. Sa pay awan ni Shirley ita. Ay, adtoy ti resibo, Nana. O, kitaenyo. Amangan no panunotenyo nga agul-ulbodak. Ay, wen. Ibagakto iti anakko inton agawid. Intugona ngamin ti cellphone-na. Isu a diak masigurado no adda na-receive-na. Basta, naisend ko na, Nana. Wen, kasta ti ibagak. Ala, pakisurat lattan iti paid iti listaan, Nana. Amangan no malipatanyo met. Ay, ni Shirley inton a ti makaammo. Ay, nawaw! Adda la ngaruden ti impakitak kadakayo a resibo iti GCash. Wen, ngem i-confirm ko pay iti anakko no adda kuarta a na-receive-na. Ay, Nana, isuratmo ketdin ti paid tapno malpasen ti saritaan. Full payment ti insend ko iti GCash ti kumarek. Daytoy laeng ti naglakuanyo ita nga aldaw, Nanang? Ay, wen, anakko. Apay nga daytoy laeng, Nanang? Kunak man no nagbayaden ni Mare Rosalie, ta adda metten paid iti abay ti naganna. Ay, wen, nalipatak nga imbaga. Insendna kano ti bayadna iti GCash-mo. Kaano, nanang? Itay laeng alas 12. Adda ti impakitana a resibo ti GCash kaniak. Ket kunana met a full payment ti binayadanna. Ay, nawaw. Awan met ti na-receive-ko a kastoy a gatad. Amangan no nakapsu laeng ti signal-mo, anakko. Awan a talaga, nanang. Napigsa met ti wifi. Dakayo laengen iti kumarem ti agsarita, anakko. Diak met kabisado ngamin dayta a GCash. Ti kuna ni nanang ket insend-mo kano iti GCash-ko ti bayad ti utangmo, mare. Wen, mare. Full payment daydiay. Isend-mo man kaniak ti resibo, mare. Ni, isend-ko iti messenger-mo, mare? Wen a, ta kitaek man. Awan met ngamin ti na-receive-ko a kasta a gatad. Ala, kasano koma nga awan, ket naisend met ni lakayko, mare. No kasta, ni lakaymo ti nangisend, mare? Wen, mare. Impasendna kadagiti ag-GCash idiay sentro. Ania? Ay, insendkon met ti resibo iti messenger-mo. Imposible met no awan ti na-receive-mo. Amangan met no ta GCash-mo metten a ti ayan ti parikut, mare. Ay, imposible a talaga, mare. Kitaem ti GCash history. Awan a pulos ti na-receive-ko idi kalman, mare. Na, na, na. Ania ngarud ti kayatmo, mare? Bayadak manen. Na, awanen a, lugiakon. Ibagam ken ni lakaymo ta kasaritana no asino ti nangipasendanna iti kuarta. Tapno maisendna ti transaction history a mangpaneknek nga adda naisend a kuarta kaniak. Ay, nawaw! Ay, saan a mabalin ti kasta, mare. Apay koma a saan, ket kasapulak daydiay tapno mapaneknekak a pudno ti ibagbagam? Na, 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 saan a mabalin, mare. Data privacy daydiay. Ay, nawaw. Data privacy a lawlawatem met, mare. Dimo manen ammo ti pangus-usaram iti data privacy a dayta. Agingga nga awan naisendmo nga ebidensia, saanko pay nga i-paid ti utangmo, mare. Binayadam kadin ti utangmo iti kumarem, anakko? Nalpasen a, Tatang. Nangngegko ti nagsaritaanyo itay, ket dina kano pay i-paid ti utangmo. Kasano met ngamin, Tatang? Awan kano ti na-receive-na iti GCash-na. Ket adda met ti resibo. Ania? Siak pay laeng met ti umayna kulkuliten. Ennet ammok ngay, amangan no ti GCash-na met ti ayan ti parikut. Sa pay dakkel a gatad. Ay, talaga, Tatang. Saan a mabalin a thank you daydiay. Lugiak metten a no bayadak manen. Ket nalpas metten a naisend iti GCash ti bayadko. No awan ti na-receive-na, ay, saankon a parikut dayta. Kunakto met ket. Ay, nawaw. Apay, anakko? Pudno ti atapko, nanang. Idiretsom ngaminen. Peke ti resibo nga impakita ni Mare Rosalie, nanang. Edited laeng met gayam. Ha? Kasano a naammuam, anakko? Impost-ko iti buy and sell groups. Ket peke met kuna dagiti netizens, nanang. Ay, kasaritam a dagusen ti kumarem a, anakko. Isu met la gayam a dina kayat ti mangted iti transaction history, ta data privacy kano. Nagtured daydiay a kumarek. No asino ti nangipaaramidanna iti peke a resibo? Ni lakayko ti nangipa-GCash idiay sentro, kunana, ngem ulbodna met gayam. Ania ngata no awagam ni lakayna? Saludsodem no pudno ti ibagbaga ti kumarem. Ah? Wen nga agpayso. Awagak met ni Pare Oscar. Ni Oscar kadi dayta, anakko? Wen, nanang, naimbag kunam, ta adda ti number-na iti kumparek. Isu a nalaka laeng a naalak. Hello, asino daytoy? Siak daytoy, ni Shirley a kalugaranyo. Adda la koma kayatko a saludsoden kenka. Ania daydiay? Ay, pudno kadi nga adda impa-GCash-mo, pare? GCash? Awan met ti ammok. Apay kadi? Kua ngamin. Ipilit ngamin ni Mare Rosalie nga impa-GCash-mo kano dita sentro ti bayad ti utangyo kaniak. Cash ti intedko kenkuana, mare. Impaw-itko iti jeep idi napalabas nga aldaw. No kasta, Talaga a peke ti impakitana a resibo iti GCash. Kumustakan, lakay? Immawagak, ta kayatko nga ibaga kenka nga immawag ti gayyemmo kaniak. Asino a gayyemko? Ni Shirley a. Ania? Apay met nga ul-ulbodam ti kumarem? Peke a resibo ti GCash nga impakitam kenkuana. Adda met impaw-itko nga ibayadmo. Kua ngamin, lakay. Di... Kitaem a. Bayadam ti rumbeng a bayadam. Liklikam man ti kakasta nga aramid, baket. Sikanto met laeng ti maibabain no kasta ti aramidmo. Ania diay mangmangngegko a sayangguseng nga agar-aramatka iti peke a resibo, anakko? Awanen, Tatang. Agdinamagen ditoy lugartayo ti inar-aramidko. Ay, nawaw. Diak maawatan. Kua, Tatang, edited la ngamin ti resibo nga impakitak iti kumarek. Saan a pudno nga adda ti nai-GCash kenkuana. Ania? Wen, Tang, dayta ti biddutko. Unaykan, anakko. Ibabainmo metten ti bukodmo a bagi. Kinapudnona, manon a rabii a diak makaturturog, Tatang. Makonkonsensiaak unay iti inaramidko. Mare, bayadakon ti utangko. Ay, nawaw. Ay, agyamanak a, Mare. Kamaudiananna. Pasensiakan a, Mare. Edited nga agpayso daydiay a resibo. Impaeditko iti gayyemko ngamin. Adtoy ti bayadko, Mare. I-cash-ko laengen tapno malpasen. Saan met siguro a peke ti kuarta nga yaw-awatmo, Mare? Ay, saan, Mare. Pudno a kuarta daytoyen. Ay, siguraduem laeng, Mare. Adda money detector-ko ditoy. Siguradoak, Mare. Saan a peke ti kuartak. Nasayaat met ngarud no kasta, Mare. Ket agyamanak la unay a. Adda manen mai-purchase-ko. Liklikamon ti kasta nga aramidmo, Mare. Dakes ti manggundaway iti padam a tao. Wen, Mare. Inton sumaruno, diakon agpa-edit iti resibo. Ay, narigat met gayam. No dadduma, awan ti peace of mind ta makonsensiata met la gayam. Ay, talaga, Mare. Narigat met laeng a kalaban ti konsensia. Isu nga agbalintayo koma a patas iti amin a banag. Ditay agbalin nga agum, Mare. Ay, nawaw! Aramidem no ania ti maiparbeng. Piliem ti agbalin a patas iti amin a banag tapno dinakanto singiren ti konsensiam. Narigat ti agprogreso no adda met gunggundawayam a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Nakitam ti in-post ni Mare Paula a kalugarantayo iti Facebook-na, Mare Sharon? Ania a post ti dakdakamatem, Mare? Dagiti ladawanda iti maysa a sikkat a beach, Mare. Ay, wen! Wen, nakitak daydiay, Mare. Ania ngata no agoutingtayo met, Mare? Ha? Itugotmo ni lakaymo, ta itugotko met ni lakayko, Mare. Ay, no siak, Mare, sigurado a saan a kayat ni lakayko ti sumurot. Ay, nawaw. Apay met, Mare? Wen a, ta ti met trabahona ti pampanunotenna, Mare. Di, data laengen ti agouting, Mare. Duata laeng, Mare. Mabalin met, Mare. No kayatmo, a. Ania diay nagsaritaanyo ken ni kumarem Rica itay, baket? Outing, lakay. Adda ti outingyo? Outingtayo koma, a. Ngem ammok a dimo met manen kayat ti sumurot. No siak, saanak a mahihilig iti kakasta, baket. Sayang met, lakay. Mabalin met nga agoutingkayo iti kumarem, kay. Makitanto a, lakay. Ay, nawaw. Mapankayo ketdi tapno makapag-relax-kayo met a dua, baket. Okay laeng kenka, lakay? Wen, baket. Awan met ti dakesna, kay. Siak pay laeng ti makaammo iti puestota idiay palengke. Matuloy ti outingmi ken ni Mare Sharon inton Martes, Nelson, lakay. Agoutingkami man met tapno makapag-relax-kami. Adda ti kuarta a gastosem? Ay, nawaw. Adda a. Adda met ti tangdanko. Sige, no adda ti kuarta, apay ketdin a saan? Sika ngay, talaga dimo kayat ti sumurot? Saan ay. Di met mapan di parilyon. No kasta ngarud, duakami laeng iti kumarek nga agouting. Kaano ngarud nga agbiahekayo? Lunes iti malem, iti maysa a sikat a beach ti papananmi. No mapankayo diay, baket, agan-annadkayo, a. Wen kadi, lakay. Awan ti pagdanagam, ta saankami metten nga ubbing. Ket ania ngay nga oras ti biaheta, Mare Rica? Alas 5 iti malem, Mare. Ay, okay, okay. Dagasennakto. Kompleto kadi ti itugotmo a gamitmo, Mare? Ay, nawaw. Siempre met a, Mare. Adda swimsuit-mo? Adda, ngem tay one piece laeng a, Mare. Tapno saan a makita ti bilbil. Naimbagka pay, Mare. Siak, awan pay nagatangko. Ay, gumatangkanto a, Mare. Wen, Mare. Gumatangakto no kua. Agpakadaakon, Mare. Dagasenkanto inton Lunes ti malem. Isublek toy binulodko a buneng, Rica, anakko. Idissuyo laeng dita, Nanang. Ay, nawaw. Agim-impakeka met, anakko. Ay, dimo ibaga nga adda manen ti diyo nagkinnaawatan nga agasawa. Eh? Awan met ketdi, Nanang. Apay ngarud nga agim-impakeka? Adda outingmi, Nanang. Idiay? Iti maysa a sikat a beach idiay La Union, Nanang. Ni Mare Sharon ti kaduak. Ay, nawaw. Dimo itugot ni lakaymo? Dina kayat ti sumurot, Nanang. Di met ngamin sumurot ti asawa ti kumarek. Ay, wen gayam, no kayatyo ti agkape, agtimplakay laeng dita, Nanang. Adda pay met kape iti termos. Ania nga oras ti rubbuatyo iti kumarem, baket? Alas 5 inton madamdama, lakay. Ala, urayem ngarud ti kumarem. Mapanak pay iti ni kumparek. O, sige, sige. Uray dimo ikandado ti balay, a. Agsubliak met la dagus. Wen. Adda ti extra kuartam dita. Adda ti gastosem. Adda pay met ti intedmo, lakay. Umanay a gastosem iti mano nga aldaw. Wen, sobra pay ketdi daydiay, a. Ala ngarud. Agan-annadkayo met idiay, baket. Dimo liplipatan ti umawag, ha? Uy, mayat met toy napilim a beach a, Mare. Kunakto met kenka, Mare. Sigurado nga ag-enjoyka ditoy. Sigurado nga ag-enjoyta, kunam a, Mare. Ay, wen met a, Mare. Enjoyenta tapno saan a sayang ti kuarta. Ay, agsublita pay idiay cottage, Mare. Ay, mabisinakon. Ay, umunakan a mangan no mabisinkan, Mare. Ay, ket sika ngay, Mare? Ay, agtugawak pay laeng ditoy igid ti baybay, Mare. Ala, awan ti kaduam ditoy. Ay, dika madanagan. Kabaelak ti bagik. Adda met dagiti kakaduata a turista. Ay, nawaw! Apay a kasta pay laeng ti kawesmo, Mare Rica? Kunak man no ag-swimming ta, Mare. Ay, kua ngamin, Mare Sharon. Kasano a kua, Mare? Ay, saanmo kadi nga usaren ta extra a swimsuit ken cover up mo, Mare? Ay, saan, Mare. Pangbigatko koma. Apay kadi? Ay, mabalin a bulodek pay, Mare. Ay, nawaw. Dika gimmatang aya iti suotmo, Mare? Saan ngarud, Mare. Nalipatak man nga agpayso. Ala, umanay ngata kenka ti badok, Mare? Ay, sigurado daytan, Mare. No kitkitaek ket same size ta met, Mare. Ay, o, sige, sige. Usarem ti swimsuit ko ken cover up ko ken alwadam a, Mare. Wen, Mare. Dika madanagan. Alaekon toy badom, Mare. Urayennak ta agpellesak labiit. Ay, nawaw! Isu ti nangibaga nga ag-outingkami. Ngem, awan met gayam isuotna. Mabayagka kadi pay, Mare Rica? Mabiit laengen daytoy, Mare. Ala, agawaam a, Mare. Itayka pay dita. Kitaem, Mare. Kunakto met kenka, same size ta. Bagayko la unay ti badom. Wen ngarud, Mare. Ay na, mayat ti fitting na kaniak, nay. Oh. Isublimto dayta a, Mare. Wen kadi, Mare. Dika madanagan. Isublikto. Saanak met nga agtatakaw. Regalo ngamin ti kabsat ni lakayko dayta, Mare. Diak pay naus-usar ketdi a. Wen kunak la ngaruden, ulit-ulitem met. Ne, awan metten ti tualyak, Mare Rica. Ay, wen, adda iti banyo, Mare. Inusarko itay. Ania? Ay, binulodko itay, kunak koma. Unaykan, Mare. Bulodem sa met amin a gamitkon. Ay, nawaw. Tualya laeng met daydiay. Dika pay met nagpakada kaniak, Mare. Ay, masapul pay aya, Mare? Inton sumaruno, Mare, mangalaka met a iti usarem tapno saan a bumulod ti sangkaibagam. Nakaim-imotka met, Mare. Uray agkumareta, saan nga okay kaniak no amin nga usarko ket usarem met, Mare. Ania ti panagkitam kaniak, Mare? Narugit? Saan met ketdi, Mare. Ngem importante ti proper hygiene kaniak, Mare. Saan met a mabalin a basta usarem dagiti usarko. Nakaar-arteka met. Ania la unay ti pagdanagam ket awan met sakitko? Ay, nawaw. Nagimpakeka metten, Mare. Umunaakon nga agawid. Ania? Makaammoka metten ditoy. Ala, nasapa pay met, Mare. Basta siak, agawidakon. Makaammoka metten no ania ti pagluganam nga agawid. Saanka met nga ubing. Ammomon ti ar-aramidem. Nay, nasakit kadi ti nakemmo kaniak, Mare? Ammok nga ammom no ania ti sungbat ti saludsodmo. Saludsodem pay la ngamin. Ay, saan koma a kasta a, Mare. Innakon! Sika metten ti makaammo kadagiti nabati a makan. Apay a kasta ti langam a nagawid, Rica, baket? Marurodak la unay iti daydiay a kumarek. Ay, nawaw. Kunak man no nag-outingkayo tapno makapag-relaxkayo a dua. Apay a kasta metten? Koma a! Ngem dinadael met daydiay a babai ti aldawko. Ania't napasamak aya? Dimon saludsoden no ania. Kagurgurak la unay daydiay a Sharon. Nangamong metten a nga agawid. No kasta, saankayo a naggiddan a nagawid iti kumare? Ay, nawaw. Kaibagbagak la ngaruden, saludsodem pay laeng met. Ay, makapabannog met ti agbiahe. Oh, kumusta ti outingyo iti kumarem, baket? Apay nga immuna a nagawid ni Rica? Ina, nagapakami, lakay. Ha? Iti ania a makagapu? Naasarak. Bulodenna met aminen a gamitko. Ania? Bado, tualia, kas kada ania la ditan. Ket impabulodmo latta koma, a. Ay, nawaw! Ammom ti kunada a proper hygiene, lakay. Ay, narigat met a no ipabulodko amin a gamitko. Ngem amangan no panunotenda nga imotka, baket. Ay, uray ibagada nga imot ken naarteak. Basta siak, saanak a basta agpabulod iti personal a gamitko. Istriktoak met no maipapan iti proper hygiene, lakay. Saan a kinaarte ti kasta? Mabalin ti agsaludsod, Mare Sharon? Ania ti saludsodem, pare? Mare, ammok nga adda ti diyo nagkinnaawatan iti asawak iti naminsan a nag-outingkayo. Ngem di met ibaga ni baketko no ania. Mabalin kadi a sika laengen ti pagsaludsodak? Ay, wen. Ti kadi maipapan kadagiti personal a gamitko, basta usarenna latta? Ania? Dayta ti pudno, pare. Personal a gamit ti nangrugian ti dimi nagkinnaawatan iti kumarek. Saan a kinaarte wenno kinaimot ti kasdiay, ngem istriktoak ngamin no maipapan iti proper hygiene a kunada. Dayta laeng gayam. Ti diak pay kayat, basta makiusar lattan ti kumarek. Di met agpakada. Ma'am, kasaritakto ti asawak. Basolmo met gayam no apay a dika nagkinnaawatan iti kumarem, Rica, baket. Apay a siak manen? Kasano met ngamin? Makius-usarka laeng gayam iti gamit ti kumarem. Imot ken naarte ketdi a daydiay a tao. Ay, nawaw, baket. Adda ti punto ti kumarem. Narigat ti agpabulod iti personal a gamit, nangruna pay no bado ken tualia. Ania koma ti rigatna? Isublik met, saanko met a takawen. No apay ngamin a dika met nangala iti usarem a. Masadutak ngarud a mangbagbagkat. Kanunongam pay laeng ngamin ti kinaimot ken kinaarte daydiay a babai. Kunam la no asino met a kadalusan no agsasao. Ay na, baket. Saan a kinaarte ken kinaimot ti kasdiay. Husto laeng nga agbalin nga istrikto ti kumarem. Nangruna pay no proper hygiene ti saritaan. Narigat ti agiinnakar, sika. Awan met sakitko ket. Ay na, nasaysayaat latta no irespetoyo ti tunggal maysa. Saan nga umno dayta a pagsakiten ti nakemmo, kunak manen. No nangitugotka met iti usarem, di mayat koma. Adda met ti tualiam dita. Ania ti masapulmo, Rica, anakko? Makitambayak man ditoy balayyo, nanang. Na, addan sa met ti kayatmo nga istoriaen kaniak, nakko. Ni lakayko a, nanang. Na, apay ni lakaymo? Maysa met a konsentidor. Ay, kumpletoem a ti istoriam tapno maawatak. Kastoy ngamin, nanang. Adda dimi nagkinnaawatan iti kumarek. Diak met namnamaen a kanunonganna ti aramid daydiay a kumarek. Ay, nawaw. Ania ti inaramid ti kumarem aya? Para nakiusarak laeng met kadagiti gamitna. Kasta unayen ti rurodna kaniak, nanang. Nakaim-imot ken nakaar-arte daydiay a Sharon. Toy asawak met, suportadona met. Ay, nawaw. Amangan no talaga nga istrikto ti kumarem, nakong. Proper hygiene kano ngarud, nanang. Ay, adda met gayam punto ti kumarem. Narigat nga agpayso no agraman personal a gamit ket mabulod, anakko. Apay, no sika ti usarenda ti gamitna, oh, dika aya marurod? Itay pay a dika matagtagar iti ta, baket. Dinak man disturbuen sika, Nelson. Adda nauneg a pampanunotek. Ania met dayta a pampanunotam? Basta, saanen a masapul a maammuam. Ay, nawaw. No awanen ti ibagam, pumanawkan iti sangok. Ay, wen. Ania ti naibaga ni Nanang idi napanka idiay balayda aya? Saan nga amin a banag ket rumbeng a maammuam. Ala, ala, ala. Saanakon nga agsaludsod pay kenka. Mapanak laengen iti salas ta agbuyaak iti TV. Nasaysayaat pay. Ania ti ar-aramidem ditoy balay? Immayak ta dumawatak koma iti pammakawanmo, Mare. Ni, napakawankan. Ay, nawaw. Agyamanak la unay a, Mare. Okay, okay, Mare. Pasensiaka na talaga, Mare. Maawatankan ita. Okay. Siguradoka, Mare? Okay laeng met ngamin ti sungsungbatmo. Diak ammo no talaga kadi nga okay kenka wenno saan. Okay laeng kaniak. Dika madanagan. Ti napateg kaniak, ket nakaamiriskan. Ay, wen, Mare. Inton sumaruno nga agautengta, mangitugotak metten iti gamitko tapno saanak a makius-usar kenka. Hustoka, Mare. Rumbeng laeng nga agbalintay nga istrikto no proper hygiene ti saritaan. Ay, nawaw! No didaka pabulodan, respetuem ti desisionda. Nangruna no personal a gamit dayta. Saan a gapu ta didaka pinabulodan ket imot ken naartedan. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Wen, isu kano ti istoria ni Nana Periang idi naminsan. Na, isu met la gayam, a? Ay, nawaw. Rabii met gayamen, Mare. Ay, dimo nasiputan ti orasmo, Mare. Umayko laeng koma buloden ti igadyo. Ngem ne, 4 nga oras kun sa metten a nagisistorya, Mare. Ay, mano a tasa metten ti kape ti naibusta, Mare. Wen ngarud, Mare. Gagangayna, a. Di bale ta saan met a kanayon. Ay, wen, a. Ala, agpakadaakon, Mare. Amangan no ur-urayennakon ni Nanang idiay balay. Sapay kasapulanna ti igad nga immayko binulod. Ala, ala, agan-annadka, Mare, a. Kitaem ti dalanmo, ta ne, nasipnget metten. Mangilansarkan iti kanenta, Pinang, baket. Mabisinakon. Ala, saan pay met a naluto ti innapoy, lakay. Ay, nawaw. Ket no rabiin, baket? Ania nga oras a naglutoka aya? Alas 7 iti rabii. Apay, ania ti naaramidmo? Ay, immay ngamin ni Mare Saria ditoy balay. Ket? Immay bimmulod iti igad itay. Idi kuan, nagadu metten nga istoriana. Nasurok nga 4 nga orasna nagis-istoriakami ditoy balay. Agasem man ta 4 nga oras. Wen ngarud, lakay, ala, pasensiakan a. Uray siak, diak met nasiputan ti oras. Ta mayat met ngamin ti istoriaanmi itay. Ala, ala, anusak nga urayen ti ilutom a kanenta. Ket, adda met nabati a tinapay dita. Isu pay laeng ti ikapim a, lakay. Adtoyen ti igad a binulodko, Nanang. Ay, apay nga itaka laeng, Saria? Kasla idiay Baguio met ti nangbulodam iti igad iti kasta a kinabayagmo. Ni Nanang met. Iti laeng met ayan da Mare Pinang ti napanak. Iti ayan laeng da Pinang, kunam, ngem nasurok nga 4 nga oras a nagur-urayak. Ti napateg, adda nabulodko, Nanang. Sige, sige. Idisom laeng dita. Kunak man no adda igadem, Nanang. Inton bigaten a, ta rabii metten. No apay ngamin a narabiianka a. Bimmulodka laeng met iti igad. Mabalinan nga isublik ti igad a binulodko, Nanang. Agawidka a dagus. Isublim laeng ti igad, kunak manen. Wen kadi, Nanang. Ay, wenno, siak laeng ti mangisubli. Ay, nawaw, siakon, Nanang. Amangan kunak, No maurasanka manen iti kaiistoriam idiay. Depende a, Nanang. Ay, nakababain ken Pinang. Amangan no mataktakmo pay. Saan met unay a busy ni Mari Pinang, Nanang. Ay, basta. Siakon ti mangisubli. Siakon, Nanang. Mudtoyen ta igadan, ta siakon ti mangisubli. Mabannogkayo laeng no dakayo ti mangipan. Innakon, Nanang. Ay, nanay. Ay, nawaw. Napanen ti managistoria a tao. Wen, Mari Pinang, dakkel kano ti sueldona idiay abroad. Nagasat la unay daydiay a kaarrubatayo, Mari. Nasingpet ti amongna, saan a kas kadagiti dadduma dita a naulpit. Ay, amangan no kayatmo met ti ag-abroad, Mare. Ay, itay pay a sao ni Mari Saria. Diak payen maawatan ti dadduma nga istoriana. Ay, no dadduma, isu met nga isu ti istoriana. Kasta met laeng ti istoriana idi naminsan nga immay. Uy, Mari Pinang! Mare! Mangmangngegnak kadi, Mare? Ania ngaminen diay kunam, Mare? Ay, diay kaarrubatayo idiay abroad, Mare. Nasingpet kano ti amongna. O di nagasat no kasta, Mare. Ay, wen a, Mare. Mayat ti ag-abroad no kasdiay ti among. Ay, narumabii manen. Saanak pay a nakaluto. Ay, wen gayam. Ania oras ti meeting idiay barangay hall inton bigat, Mare? Alas 8, Mare. Isu a nasken a sapaem ti mariing. Ay, nasken nga agawidakon, Mare. Masapa met gayam ti meeting. Innakon, Mare. Agyamanak manen ta pinabulonannak iti igad, Mare. Sige, sige. Agan-annadka, Mare. Ay, naimbag laengen ta nagawid met laengen ti kumarek. Kunak la ketdin no alas 7 iti rabii manen ti panagawidna. Talaga a close kayo ken kumarem Saria, anakko. Kasano met a naibagam ti kasta, Tatang? Wen a, ta mano nga oras nga agis-istoriakayo tunggal umay ditoy balay. Ay, nawaw. Kasano met a naammoanyo dayta, Tatang? Makitkitakayo a. Asideg laeng met ti balayyo iti balaymi. Ha? Diak ammo no maragsakanak wenno ania, Tatang. Ay, nawaw. Apay met? Dimo kayat daydiay? Ti kumarem pay ti umay makiistoria kenka ditoy balayyo. Awan ngaminen ti malpasko a trabaho, Tatang. Agpatpatnag met nga agsarsaritakami tunggal umay ditoy balay. Kasta talaga no nasingpetka a tao. Wen a, ngem parikut met no inaldaw, Tatang. Imbes nga aglutoak, awanen a. Ta mabainak met nga aggunay kabayatan ti kaaddana ditoy balay. O, kitaenyo inton bigat, sigurado, umay manen daydiay. Awan ti trabahona aya? Awan, Tatang. Ur-urayenna laeng ti ipaw-it ni lakayna nga allowance-na. Uston a, Saria. Ti ania, Nanang? Dikan mapmapan iti ayan ti kumarem. Paginanaem met ti kumarem a. Paunay met ti inaldawkan nga adda idiay. Awan met ngarud ti kais-istoriak ditoy balay, Nanang. Makataktakkan, anakko. Ni Mari Pinangto pay saan nga agreklamo. Sikanto ketdin. No awan ti aramidem, maturogka laengen. Ay, diak kayat, Nanang. Agsakitak la ketdi no awan kasarsarita. Ipilitmo met ti ammom. Naimbag kenka a, ta adda ti ur-urayem a paw-it ni lakaymo, ni kumarem a Pinang ngay. Unaykan, baket. Rabiin, ngem dika pay nakaluto, ay. Ay, immay manen ni Mari Saria itay, lakay. Kapampanawna laeng. Apay, dimo nasalaw dita dalan aya? Saan man? Amangan no sabali ti nagnaanna a. Ay, diak man ammo iti kumarek. Talaga a managistoria. Saan a makatalna ti ngiwatna. Di ibagam kenkuana nga uray once a week nga umay ditoy balay. Ibagam ngamin kenkuana ti marikriknam tapno ammona met. Diak kayat, lakay. Amangan no maupay ti kumarek. Apay koma a maupay? Amangan no panunotenna a likliklikak. Wen a, ngem no kasta met a kanayon, awan ti malpasmo a trabahom. No naturedka, sika man la ngarud ti mangibaga kenkuana. Dayta laeng gayam. Mayam, nakasaritakto no umay manen. Wen a, sika ti sumango kenkuana, ta adda ti pakitangdanak. Wen, siakon ti makaammo a mangibaga iti kumarem. Pakitugawak man, Manong Selmo. Awan ni kumarem ditoy balay. Adda ti nakipordiaanna. Ania nga oras ngay ti panagawidna? Inton malem a. Nagaget ngarud a no kasta. Kapilitan a. Saan met a mabalin nga agsadut-sadut ta pobrekami laeng. Ammom, Manong, kasta met laeng tay asawa ni Manongko. Nagaget la unay daydiay. Aya? Wen, isu a dagus a nakapatakder ti balayda idiay sentro. Isu ti pakidagdagasanmi no maminsan. Okay. Di mayat. Ay, wen a, Manong. Mayat nga agpayso no nagaget ti asawa. Addaakon, Selmo lakay. Ay, Apo, saan pay a nalpas ti trabahomi, isu a nasken nga agsublikami manen inton bigat. Husto a tapno adda manen ti pakipordiaam. Ay, nawa. Apay a kasta ti kawesmo? Sadino ti papanam? Mapanko kitaen ti nuang. Ay, nawaw. Kunak man no inwaywaymo itay agsapa. Saan ngarud. Nay, ania ngay ti inar-aramidmo iti maysa nga aldaw? Nagis-istoriakami iti kumarem, baket. Kapampanawna laeng itay. Ditoy pay a nangaldaw. Ania? Ay, unaykan, lakay? Paawidek koma, ngem agduaduaak, ta amangan no sakitenna. Ita, ammomon no ania ti marikriknak no kasta nga umay ti kumarek ditoy balay. Diak ammon, baket. Uray diak maawatan ti ibagbagana. Wen, kunak lattan, tapno malpas ti saritaanmi. Talaga a mannagistoria dayta a kumarem, baket. Pudno unay. Ay, saan nga alisto no kape ken makan ti saritaan, ngem ay na, Apo, sumanausika. Agrubbuatakon, lakay. Sumarunokanton, wen. Ay, saan a mabalin, baket. Ania? Aggiddantan a rummuar. Nay, apay ay? Mabiit laeng a ta alak ti susi. Saggaysata laengen. Ikandadota ti balay. Narigaten. Amangan no umay ti kumarem ket mataktakta manen. Ania ngay, nagbutengka met laeng gayam. Nagadu ti istoriana, sika. Kasla saan a mabambannog ti ngiwatna agsasao. Kasta met a talaga ni Mari Saria, lakay. Kasla dika ni ruam met. Ay, nawaw. Nasapakayo, Mari Marpinang, Selmo? Umunaak koma, ngem kayat ti manugangyo nga aggiddankami, Tatang. Narigatan, Tata? Ay, nawaw. Ania ti narigat? Istoriaem ken Tatang a, lakay. Immay ngamin ti kumare ni baket idiay balay, Tatang, idi kalman. Ket nagadu ti istoriana. Diak payen maawatan ti dadduma. Ket no nagpatpatnag a nagsarsaritada ken ni lakay, dina met napapanaw, Tatang. Oh. Nakitak agpayso idiay balayyo idi kalman. Agpatuloykami, Tatang, ha? Amangan no makitanaka pay. Awanen a, taktakto manen dayta nga istoria dita. O sige, agat-adregkayo a dua. Irikepyo ti ridawyo no kua, Tatang. Amangan no toy balayyo ti next a punteriaenna no makitana nga awankami. Ay, naimbag man ta nakaawidka a dagus, Saria. Kanayon metten a masapa da Mari Pinang a rummuar, Nanang. Naikandado ti balayda idi napanak. Ay, naumada siguro kenka, anakko. Apay koma a maumada? Awan met ti dakes nga ar-aramidek. Siempre, managistoriaka gamin. Taktakka iti trabahoda. Para makiistoria laeng. Ay, saan a dakes ti makiistoria. Ngem dimo met ngamin kanayonen a. Ay, apo. Siempre, adda ti pampanunotenda a trabahoda. Ammom met nga adda ti gardenda. Ay, nawa. Ti kumarem ti sumungad, baket. Ah? Agawaam ti mangirikep iti ridaw a lakay. Adda ita. Nairikepen, baket. Panagkunam, nakitanaka ngata? Diak sigurado. Aglisika man, ta siripek iti abo. Kitaem man, no pimmanaw. Nay, awanen lakay. Pimmanaw met siguro daydiayen. Ngata? Ala, ilukatmo man ti ridaw. Kasano no adda gayam nga agur-uray dita ruar? Kastana pay ngarud a. Dimo pay iluklukat. Amangan no adda nga agpayso dita ruar. Ket diak laeng nakita. Bassit met ngamin ta about. Lukatamto laengen inton madamdama. Unayen daydiay nga anakyo, Tata Andres. Ay, nawaw. Ni Pinang kadi ti dakdakamatem? Wen, Tata. Nakitadak laeng a sumungad itay. Inrikepda ketdin ti ridawda. Ay, kua. Saanda met a kasta a sigud. Diak ammo no kasano nga ibaga kenka. Awan met ti ammok a dakes nga inar-aramidko kadakuada tapno liklikandak a kasta. Ay, dika masaksakitan iti ibagak a. Wenno, pagsilsilosannak kadi ti kumarek, Tata? Saan met ketdi. No saan, ania ngarud ti makagapu? Dida ngamin maibaga kenka iti personal. No kasta nga inaldaw a makiistoriaka kadakuada ket mataktak ti trabahoda, isu ti makagapu no apay a likliklikandaka. Dika metten mapmapan iti ayan ti kumarem, anakko. Nagbalbaliwka kadin, ha? Diakon kayat ti mapan idiay, Nanang. Husto. Tapno dida mataktak. Forever daytoyen, Nanang. Ammoyo kadi, idi naudi a napanak idiay, inrikepda ti ridawda. Ipagarupda siguro a diak ida nakita. Amangan no talaga a busy da laeng. Mabalin met nga ibagada iti nasayaat. Ay, ket maawatam latta koma ida, a, anakko. Amangan no mabainda laeng nga mangidiretso kenka. Saanen nga im-immay ni Mari Saria idiay balay, Tatang. Mano nga aldawen. Wen a, ta naupay ti inaramidyo. Ay, nawaw. Aniat' kayatyo a sawen, Tatang? Nakitana nga inrikepyo ti ridaw idi naudi nga immay idiay balayyo. Ania? Impalawagko met kenkuana a busy kayo. Ngem diak ammo no naawatanna. Ay, no kasta, nakitana gayam ti inaramidmi, Tata? Wen, panagkunak, ket nasken nga agsaritakayo a nalapat iti kumarem, tapno maipalawagmo met laeng kenkuana ti marikriknam met. Ay, amangan no dinakon kayat a kasarita, Tatang. Ipadasmo ti mapan idiay balayda. Maymayat no pagsaritaanyo a nasayaat ti parikutyo. Iti kasta, masolusionan a dagus. Agkapeka pay, Mare. Ay, agyamanak, Mare Saria. Ay na, Mare, pasensiakan no inaldawak a makiis-istoria idiay balayyo. Diak napanunot nga agpayso. Taktak no agpatpatnag nga agis-istoriata. Ay, Mare, agyamanak unay a ta maawatannak. Ket pasensiaka metten no inrikepmi ti ridawmi idi naminsan nga immayka. Ay, okay laeng, Mare. Maawatak, ta busy kayo met ken ni lakaymo. Ay, nagyamanak unay, Mare. Ay, pasensiakan a talaga. Ay, inton sumaruno, i-schedule kon, Mare. Uray Sabado laengen a mapanak iti ayanyo, tapno dikay mataktak. Ay, wen a, Mare. Maymayat pay. Saanak a busy tunggal Sabado, ta isu met ti rest day. Rest day mi ken ni lakayko. Uray agpatpatnagta nga agsarsarita tunggal Sabado, Mare. Ay, nawaw! No maminsan, lawlawaentayo koma ti pannakaawattayo. No adda man dumteng a parikut, idiretsotayo iti tao a maseknan. Iti kasta, ket masolusionan a dagus. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Poldo, lakay. Ay, nawaw. Naan-anoka, baket? Apay a kasta ti langam? Pimmuraw la unay met ta rupam. Kastoy ti kunada a make up, lakay. Ania? Adda ti nabuyak a video ti maysa a baket. Nalaing nga ag-make up, lakay. No kasta nga agaramat iti make up, ket kasla ubing ti langana. Saan laeng a dayta, lakay. Napintas pay. No kasta, isu met ti aramidem. Ag-make up ka met. No isu ti makagapu tapno pumintasak, apay ketdin a saan? Ay, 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 kitaem a. Amangan no dayta pay ketdi ti pakadadaelan ta rupam. Adda ita ka man a kunakon. Kontraem manen ti kayatko. Sipud pay idi, kontrabidaka a talaga iti biagko, Poldo. Addaka laeng ditoy balay, ngem naka-make up ka. Apay kasta ti kawismo, kaska la makiatendar iti kasar. Umay ni Mare Edna inton madamdama, lakay. Agpa-cutex-ak man kenkuana. Na, ni Kumarem Edna laeng gayam ket. Ket uray a, uray ni Mare Edna laeng, masapul a napintas ken ubingak iti imatangna. Sigurado a bumilib daydiay no makitanak. Naimbag man ta saan nga agreklamo ta rupam. Apay koma nga agreklamo? Wen a, ta tiltila met ipulpulingadmo, baket. Sa pay nakapuspuskol. Saan a makaanges ti kudil no kasta laeng. Ay, tiltila met ti sasawem. Maturogak pay biit. Riingennakto no adda ni Mare Edna. Ay, nawaw. Maturogka a kasta? Naka-make up ken nakabistidaka? Ay, ket wen a, tapno inton umay ni Mare Edna, nakasaganakon. Dayta laengen sumango kenkuana ti aramidek no kua. Ay, nawaw! Ay, pasensiakan, Mare Edna. Kaririingko laeng. Ay, nawaw. Naka-make up ka a, Mare. Naturogka a kasta? Wen, Mare. Uray awan ti papanak, ag-make up-ak latta. Saantay nga ammo, amangan no kellaat nga adda umay a bisita. Naimbag man ta saan a nagatel ta kudilmo, Mare. Saan met, Mare. Mala, ditan pagsaritaan ti maipapan iti make up. Iruarmo ketdi ti cutex mo, Mare. Ania a kulay ti kayatmo, Mare? Green koma no adda. Ay, nawaw. Siguradoka, Mare? Color green ti kayatmo? Wen, Mare. Kayatko ti green a kulay. Agurayka man, Mare. Ay, nawaw. Ay, dimo man iyasideg ti rupam iti rupak, Mare. Apay a kasta ti kudilmo, Mare? Medyo limmabaga ti pingpingmo, Mare. Amangan kunak no side effect dayta dagiti make-up nga ar-aramatem. Ay, gagangayna, Mare. First time ko ngamin. Ay, ay, ay. Kitaem a, Mare. Amangan no mapuoran ta rupam. Ay, nawaw. Umapalkan sa met, ta pimmintas ken immubingak idi nagaramatak iti make-up. Isu a butbutngennak a kasta, Mare. Nay, saan a, Mare. Ibagbagak laeng ti nakitak. Mano nga orasmo ti sanguanan ti sarming? Ay, umasidegka man ketdi. Ta kitaem no ania a kulay ti lipstick ti maibagay kaniak. Masapul kadi nga ag-make-up ka manen? Ay, awanen ti adu a sao. Umasidegka ketdi kunak ta kitaem no ania ti maibagay kaniak. Ti nalabbaga a lipstick kadi wenno ti nangisit? Nakasidegakon. Diak man ammo kenka, baket. No apay ngamin a masapul nga ag-make-up ka, a? Wen a, tapno napintasak ken ubing ti langak no rummuarak, lakay. Agpalenggeka laeng met. Ay, uray agpalengkeak laeng. Nasken a napintasak iti imatang dagiti tattao. Enta ngay dimo kayat nga ibaga no ania ti maibagay kaniak. Daytoy nangisit a lipstick laengen ti aramatek. Ay, nawaw. Kaska la ania iti kasta nga ar-aramidem, baket? Naa, apay a kasta ti langam, nanang? Sadino ti papanam? Sika met gayam, Brenda, anakko. Makitiendakami ken ni Mare Edna ita. Makitienda laeng? Ngem nakapuspuskel ta make-up-mo, nanang. Sa pay nangisit ta lipstick-mo. Bagayko kano met, kuna dagiti kaarrubatayo a nasalawko dita dalan itay. Ay, nawaw. Bagaymo ta nangisit a lipstick-mo, kunada met, anakko. Amangan no ang-angawendakayo laeng ket sineryosoyo met, nanang. No siak laeng, tay nalabbaga a ti maibagay kadakayo, nanang. O, sige. Inton sumaruno, nalabbaga a lipstick-to met ti aramatek, anakko. Nakitam daydiay, Mare? Ay, nawaw. Ti ania, Mare Suseng? Sabali ti panagkita dagiti tattao kaniak. Umapalda la ketdi idi kinapintasko, Mare. Ania? Iggemam pay man daytoy sako bagko, Mare. Agretouchak man pay. Ay, nene, saan a ditoy sentro ti dalan a, Mare. Nakababain kadagiti lumablabas. Ay, okay laeng. Manmano laeng met ti tao ita, Mare. Isuda metten a ti ag-adjust. Mabalinda met ti agdalan iti igid no kayatda, Mare. Ay, nawaw! Addaakon, lakay. Ha? Na, apay a kasta ti kudilmo, baket? Nalabbaga metten. Dika kadi madanagan, lakay. Normal laeng daytoy. Agretouchakto manen inton madamdama. Tapno saan a madlaw ti limmabaga nga ibagbagam. Panagkunak ket saanen a normal ti kasta, baket. Amangan met no naalam dayta kadagiti chemical nga ipulpulagidmo iti rupam. Amangan no saanmo a kaalaan. Ay, uray ania pay ti ibagbagam, ag-make-upak latta. Ammok a butbutngennak laeng, lakay. Ay, ania ngata no paginanaem ti kudilmo, baket? Dika pay ag-make-up uray mano nga aldaw laeng. Saan a mabalin. Makita ti kuretret a rupak a no saanak nga ag-make-up. Diak la ketdi kayat ti agbalin a pangit. Saan a gapu ta kuretret ti maysa a tao ket pangit metten, baket. Napintaska latta met iti imatangko ket. Ay, dinak man bulaen, sika Poldo. Ngamin, uray ania pay ti ibagbagam, saanen nga agbaliw ti kapanunotak. Sika ti makaammo kadagiti ginatangko. Dayta laeng ti immanayan ti kuartata. Ala, aginanaak pay. Ay, wen gayam, iti bakante a siled ti pagturogak tapno dinak rengrengen. Sadino ti ayan ni Tatang, Nanang? Napanna inwayway ti nuang. Adda kadi ti napateg nga ibagam kenkuana, anakko? Awan met ketdi, Nanang. Immayak laeng ta mangtedak iti allowance-yo ken ni Tatang. Ay, nawaw. Mano ngay ti itedmo, anakko? 2,000 laeng, Nanang. Igatangyon iti bagasyo. Ti sobra, igatangyo iti sidaenyo. Ay na, agyamanak unay, anakko. Awan aniamanna, Nanang. Kitaenyo a, Ta igatangyo dayta kadagiti masapsapulyo ken ni Tatang. Gumatangkay met laeng iti gatasyo. Wen, wen, wen. Gumatangakto, anakko. Agyamanak unay iti kuarta nga intedmo a. Awan aniamanna, Nanang. O sige, agpakadaak ngaruden. Agur-urayen ti asawak idiay balay. Amangan no adda maibagana no marabiianak. Ala wen, agan-annadka. Agyamanak manen iti kuarta nga intedmo. Inton maminsanto manen. Sadino ti naggapuam, honey? Idiay sentro a, lakay. Adda laeng ti napanko ginatang. Ania dayta? Secret. Agurayka. Make-up sa met dayta? Oh, kasano a naammuam, lakay? Makitkita iti supot. Adda ita, honey, oh. Adda ti lipstick ken red roma pay. Ala, ibagak man laengen ti pudno. Pagpapintasko nga agpayso ti nakitam, lakay. Make-up. Manang! Wen, a, tapno uray baketak, ket aglanglangaak nga ubing, ket napintasak latta. Dika madanagan, saglalaka laeng dagitoy, lakay. Ay, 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 ay. Naglalaok metten ti ipulpulagidmo iti rupam, baket. Dika mabuteng. Ania koma ti pagbutngak ket make-up laeng met ti mangipaubing ken mangipapintas kaniak. Ay, nawaw. Sadino ti naggapuam, Tatang? Dita tersena, anakko. Gimmatangak iti bagas ta awanen ti maisaang. Adda met intedko nga allowance-yo ken ni Nanang idi napalabas a lawas, Tatang. Ay, nawaw. Mano nga ti intedmo ken ni nanangmo, anakko? 2,000, Tatang. Ti bilinko ket gumatang iti bagas. Ay, ti kuarta siguro nga intedmo, di inggatangna iti make-up-na. Ania? Ammom metten, adik ni nanangmo iti make-up. Saan a rummuar daydiay nga awan ti make-up-na. Unayen ni Nanang. Inun-unana pay ti make-up-na ngem ti kanenyo? Ti maysa pay a pagdanagak, anakko, ket naglabbaga ti rupa ni inangmo. Diak ammo no epekto ti make-up wenno ania. Aglalaokto met ti ipulpulagidna iti rupana. Kasaritayo ni Nanang, Tatang. Delikado nga agpayso no tiltila ipulpulagidna iti rupana. Sikanto man ti makisarita kenkuana, anakko. Agpatangken met no siak ti mangibaga kenkuana. Apay met a kasta, Nanang? Gimmatangkayo iti make-up-yo, ngem saankay a gimmatang iti bagas? Kurang met ngarud ti kuarta nga intedmo, anakko. Intedko daydiay a kuarta tapno igatangyo iti kanenyo, Nanang. Pangaasim man, Brenda, dinak rengrengen. Kayatko laeng ti ag-make-up, ngem kontraenyo pay laeng met. Agurayka man, Nanang. Ne, dimo ikkaten ti make-up-ko, a. Pudno ti indanon ni Tatang kaniak. Limmabaga nga agpayso ti rupam. Amangan no allergy metten dayta. Ay, nawaw. Saan nga allergy daytoy. Maikkatto met laeng daytoy kunak ngarud. Dagitoy kadi ti make-up nga ar-aramatenyo, Nanang? Ay, dimo bibiangan dagita, Brenda. Ay, Nanang, kitaenyo a, kasla peke met ti dadduma. Amangan no isu pay ketdi ti pakaospitalanyo. Ay, mudtoyo man dagita. Pakibianganyo met amin nga aramidek. Ay, nawaw, awan ti nagdumaanyo iti amam. Ne, dikay agsao a kasta a, Nanang. Awan sabali a pampanunotenmi ken ni Tatang no saan a ti pagimbaganyo. Naumaakon nga agsasao, Tatang. Ay, nawaw. Kasdiay ngaruden, baybay-anta ti inam. Agpatangken met, Tatang. Ha, kasano ngaruden dayta? Inton sumaruno, bagas ken groceries laengen ti itedko, saanen a kuarta. Naglabbaga la ngaruden ti kudilna, ipapilitna pay laeng met ti kayatna. Ay wen, nasaysayaat pay, anakko, tapno awan met laeng ti igatang ni nanangmo iti make-up-na. Bareng agsardeng no awanen ti kuarta nga igatangna, Tatang. Sapay la koma, anakko. Wen, kasta ti aramidem. Gastosto manen no bilang man ta maospital ti inam. Ay na, Mare. Agraman tengngedmo, limmabagan. Ay na, wow. Dimo pakibiangan man ti tengngedko, Mare. Limmabaga ngarud, Mare. Makikita met. Allergy sa nga agpayso dayta, Mare. Ay, saan. Amangan no saanmo a kaalaan dagiti make-up nga ar-aramatem, Mare. Kurang laeng ti impulagidko a make-up, isu a kastoy, Mare. No siak ti sika, ipa-check up mo daytan. Amangan no kumaro no baybay-am. Iti ania koma a gapu nga agpa-check upak, ket awan met ti sakitko, Mare. Ti panagpa-check up ket para laeng kadagiti masakit. Amangan no iti kasta nga ar-aramidem ket ania pay ti mapasamak iti rupam, Mare? Saanto a mapasamak dayta, Mare. Ammok nga ibagbagam laeng dayta. Ngamin, saanakon nga agpapa-Cutex kenka. Sabalin ti sukik ita. Agkapekayo pay, Tatang. Agyamanak, anakko. Kumusta metten ngay ni Nanang? Kas iti sigud, ti rupana ti in-intunarenna. Ay, nawaw. Dina pay gayam insardeng ti ag-make-up, Tatang? Naimbag koma a no dina paglalaoken ti chemical nga ar-aramatenna. Isu latta met nga agingga ita. Paglalaokenna ti ar-aramatenna. Makaunget pay no kasta nga adda ti ibagak. Awan kano ti mariknana a nasakit. Talaga nga agpatangken ni Nanang, Tatang. Pudno la unay, anakko. Isu payen ti pagapaanmi no dadduma. Urayenna siguro a nga adda dakes a mapasamak sakbay nga agnakem. Ay, ania ti napasamak iti rupak? Ay, nawaw. Ay, umayka man, Poldo! Paspasam! Oh. Ay. Oh. Ti rupak, lakay. Kasano ngarud a makitak? Tinallikudannak met. Adda ita kitaem man, lakay. Ha? Sus, Maria Jose. Red met amin. Agraman tengngedmo. Pangaasim, ta inta agpa-check up, lakay. Awanen, baket. Daytan ti maibagbagak kenka idi. Diak kayat ti pumangit, lakay. Dayta ti epekto ti aglalaok a kemikal nga ipulpulagidmo iti rupam. Ay, nasken a maagasanak, lakay. Saanak pay a nakasagana a pumangit. Ay, akin, ay, paglalaokem pay dagiti pagpapintas ken pagpaubingmo dita. Sige! Itaraynakon idiay ospital, lakay. Maasianka kadi kaniak, Poldo. Oh, ania ti kuna ti doktor, Tatang? Ania ti napasamak iti kudil ni Nanang? Adda ti impulagidna, saan a kaalaan ti kudilna. Sa maysa, pinaglalaokna ti kemikal, ket sensitibo ti kudilna. Isu a kasta ti napasamak. Kunakto met kadakayo, Nanang. Ay, diak met impagarup a mapasamak ti kastoy, anakko. Ala a, gumatangkay manen iti tiltila nga ipulagidyo dita rupayo. Ay, diakon kayat, anakko. Amangan no inton sumaruno, ket dinakon mailasin. Diak kayat a mapuoran ti rupak. Adda kadi inreseta ti doktor nga agas, Tatang? Adda met, anakko. Pagnakmanyo daytan, Nanang. Awan ti dadduma a mapabasol no di sika met laeng, Susing. Agpatangkenkanto met. Awan ti denggem a sao. Ania nga ita? Inton sumaruno, dumngegkayo no adda ti maibaga kadakayo, Nanang. Dikay agpatangken ta no maisagmakkayo, dakami a pamiliayo met laeng ti kakaasi. Saan a dakes no kayatyo ti agpapintas. Ngem aramidenyo no ania ti maiparbeng. Nangruna pay ket sensitibo ti kudilyo. Wen, anakko, saanen a maulit. Ay, saanen a talaga. Agan-annadakon inton sumaruno. Ay, nawaw! No adda ibaga ti kapamiliayo, dumngeg ken agtungpalkayo. Diyo ipilit ti kaykayatyo. Ta no maisagmakkayo, dakayonto met laeng ti agbalin a nakakaasi. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Inurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.